Il zovin al partè insieme cul agnul e ancje il cjan ur leve daûr. A cjaminarin ducj i doi e cuant che e rivà la prime sere, si camparin ador dal flum Tigri. Il zovin al dismontà jù tal flum par lavâsi i pîts, cuant che a colp un grant pes al saltà fûr da la aghe e par un pêl no i cjonça un pît. Il fantaçut al berlà. Ma l'agnul i disè: «Brinche il pes e no sta molâlu.» Il fantaçut al brinca il pes e lu tira su la rive. L'agnul i disè: «Vierzilu, gjavighi la fêl, il cûr e il fiât e metiju di bande. Bute vie i budiei, ma la fêl, il cûr e il fiât a servissin par guarî tancj malans.» Il zovin al vierzè il pes, al gjavà la fêl, il cûr e il fiât. Al fasè rustî un pôc di pes par mangjâ e int metè vie par salâlu. Daspò a cjaminarin ducj i doi insieme fin in Medie. Alore il zovin i fasè al agnul cheste domande: «Fradi Azarie, ce virtût àno mo il cûr, il fiât e la fêl dal pes?» I rispuindè: «Si rustès il cûr e il fiât dal pes, e il fum si doprilu tal câs di un om o di une femine tormentadi di un demoni o di un spirt trist. A sparès ogni sorte di mâl, cence lassâ nissune pecje. Rivuart a la fêl, e servès par onzi voi, cuant che un al à taculis blancjis sul voli. Par guarî baste dome dâ une soflade parsore des taculis.» A lerin indenant in Medie e a jerin za rivâts dongje di Ectabane, cuant che Rafael i disè al zovin: «Fradi Tubiute.» «Ben», i rispuindè. E l'agnul: «Usgnot o vin di lozâsi in cjase di Raguel, che tu âs parintât. Al à une fie di non Sare. Ma a part Sare nol à ni fi ni fie. Il parent plui prossim tu sês tu, e jê ti tocje di diret, plui di cualunque altri om. E tu puedis pratindi ancje la ereditât di so pari. E je une frute serie, di spirt, di creance, e so pari i ûl un ben di vite. Tu âs diret di cjolile, scoltimi, fradi. Usgnot o fevelarai de fantate cun so pari, in mût di vêle par morose, e cuant che o tornarìn indaûr di Ragje, o combinarìn il matrimoni. O pues sigurâti che Raguel nol à nissun diret di dineâte, o di imprometigje a di un altri. Al sarès come lâ a cirîsi la muart, dopo di ce che al è stât scrit tal libri di Mosè. Dal moment che al sa che il sanc ti dà diret a te di cjoli sô fie prin di ducj chei altris. Alore scoltimi, fradi. Scomençant di usgnot o rasonìn de fantate e o fasìn domande di matrimoni. Cuant che o tornarìn indaûr di Ragje, le cjolarìn par menâle cun nô in cjase tô.» Alore Tubiute i rispuindè a Rafael: «Fradi Azarie, o ai sintût che le vevin za maridade siet voltis e che ogni volte il so om al è muart te cjamare nuviçâl. Al murive le sere che al jentrave te sô cjamare. O ai sintude int che e contave che al jere un demoni che ju copave. E o ai un pocje di pôre ancje jo. A jê no i fâs nuie, parcè che i ûl ben, ma a pene che cualchidun al cîr di lâgji dongje, lu cope. Jo o soi l'unic fi di gno pari e no ai nissune voie di murî. No vuei che gno pari e mê mari a vedin di penâ dute la lôr vite par me, fintremai te tombe. No àn un altri fi che al ju soteri.» I disè: «Tu varâs cûr di dismenteâ lis racomandazions di to pari? Ti à pûr racomandât di cjatâti fûr une femine de cjase di to pari. Alore scoltimi, fradi. No sta bacilâ par chest demoni e cjolile. Ti garantìs jo che usgnot ti vignarà dade par femine. Però cuant che tu jentrarâs te cjamare nuviçâl, cjole il fiât e il cûr dal pes, metint un pôc su lis boris dal incens. L'odôr si slargjarà, il demoni lu respirarà, al scjamparà, e nol è pericul di tornâlu a cjatâ dongje de fantate. Po dopo, tal moment di lâ cun jê, o jevais sù ducj i doi, e prime o preais. Domandait al Signôr dal cîl di dâus la sô gracie e la sô protezion. No sta vê nissune pôre, ti è stade distinade par te ancjemò dal principi, e tu tu puedis salvâle. Jê ti vignarà daûr e o scomet che ti darà fruts, che a saran par te come fradis. No sta vê nissun fastidi. Cuant che Tobiute al sintì a fevelâ Rafael e al vignì a savê che Sare e jere sô parent de famee di so pari, i volè ben subit, che no rivave plui a gjavâse dal cûr.